J'aurais voulu vous parler de la pluie et du beau temps. J'aurais voulu vous compter mes jours d'enfant. J'aurais voulu vous raconter ces jours où mes rires retentissaient dans notre maison. J'aurais voulu vous dire que tout était rose, mais je suis le reflet sombre d'une vie morose. Cobaye d'une société sans pitié, où mes droits sont piétinés. Car je viens de là où nos différences se font ressentir. Je viens de là où nos différences pèsent dans nos dires. Je viens de là où la différence anatomique nous amène de gauche à droite, en haut, en bas. En fait, je viens de là où je suis femme. Oui, femme, mais pas n'importe laquelle. Je viens de là où le sexe F se réduit à une marginalisation notoire. Je viens de là où la F connaît déjà sa place, pas une place de choix, mais une place de loi. Je viens de là où on m'a dit de garder le silence. Alors le silence, je dois le garder. Pour ne pas qu'on dise que je me suis révoltée. Alors dans mon coin, je me suis rangée, même si moi, je suis la mère de l'humanité. Silence. Silence quand l'homme m'a amputé de mon être. Pour une jouissance culturelle, l'homme a pris du plaisir dans mon ablation. Pour une fierté culturelle, je vivrai avec cette cicatrice. Silence. Silence quand on m'a dit nous rate quitte l'école. Parce que les tam-tams m'ont résonné. Alors j'ai commencé à conjurer mes rires au passé. Simple ou composé, mes rires étaient conditionnés. Les membres du village a parlé. Mon père a accepté. La dot fut payée. La cola croquée. En mariage, je fus donné. Le cortège venait tout juste de quitter. Cette partie de l'histoire, on me l'a pas racontée. Pour un tissu blanc taché de sang, ma chair fut déchirée. Pour un tissu blanc taché de sang, mes larmes coulaient. Mon honneur écorché. Ma vie vient de basculer. Parce que l'homme en face était sans pitié. Pour un tissu blanc taché de sang, l'enfant n'est plus enfant. Et c'était toujours silence. Silence quand on m'a dit patience. Patience dans mon tourment, ma désolation. Patience quand ce temps posait des signatures nocturnes sur ma peau. Patience face à ces bleus. Patience, pour un oui, pour un non, j'étais le tambour. Moi qui venais tout juste de subir un passage brutal de ma vie d'enfant à celle de femme. Et c'était toujours silence. Silence parce que je viens de là où je suis rabaissée, divisée, déscolarisée, excisée, mutilée, de force mariée, violée, enceinte, et quand ça va mal, bien sûr. Rejetée. On se dit homme de foi, mais dites-moi, combien de fois nos dieux nous ont interdit de tuer si ce n'est que tout simplement nous sommes de mauvaise foi, disait Saint Isaac. Parce que tuer ne rime plus avec la mort, tuer ne rime plus avec le sang, mais tuer rime avec souffrance et la souffrance tue à petit feu, ne soyez pas surpris de ma mort. Du jour au jour, on rêve, mais de temps en temps, on crève. On se demande à chaque seconde, mesdames et messieurs, mais où va ce monde? Et c'est toujours silence. Silence dans nos écrits et silence au milieu de nos vers. J'aurais voulu vous parler de la pluie et du beau temps. J'aurais voulu vous compter mes jours d'enfant. J'aurais voulu vous raconter ces instants où mes rires retentissaient dans notre maison. J'aurais voulu vous parler de la pluie et du beau temps. J'aurais voulu vous compter mes jours d'enfant. J'aurais voulu vous raconter ces instants où mes rires retentissaient dans notre maison. J'aurais voulu, mais c'est toujours silence. Merci. J'ai été particulièrement complexé, je dois dire, par le propos de la slameuse. Vraiment, qu'est-ce que c'est beau, son poème. Qu'est-ce que c'est plein de sens. Voilà les genres de personnes que nous avons et que nous pouvons promouvoir. Si elle est là, c'est qu'il y en a des milliers d'autres encore qui, dans les mêmes conditions que elle, auraient fait preuve de telle culture et d'un tel art. Et voilà ce que nous perdons. C'est que nous avons une seule, malheureusement. En tout cas, nous devrions plus en avoir beaucoup. Excellent. Voilà. Merci.